Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит үөрэ-көтө уһуктабыт Саха телевизиятын кытта пииргэ саҥа күн биэриэ харанан үлэтин саҕалыыр. Күндү доҕоттор, бүгүн атырдьах ыйын тохсус күнэ оһуобай оптуорунньук күн үүннэ. Онон баргытын истиҥник ис сүрэхпиттэн мин эҕэрдэлиибин. Эһигини кытта бу чаас устата бииргэ буолуом сүрдээх интэриэһинэй ыалдьыттар, сюжеттар бүгүн эһигини күүтэллэр. Биллэн турар уонна үүммүт бу саҥа күҥҥэ эһиги чугас дьоҥҥутун эмиэ биллэн турар биһиги биһиэхэ суруйаҥҥыт эҕэрдэлиэххитин сөп, биһиги аҕыс эпииргэ үлэлиибит. Онтон бу атырдьах ыйа күммүт аа-дьуо тымныйар, онон да хайдара бара халыҥнык таҥнабыт, сорохтор былааны холобура бэҕэһээ күнүс көрдөххө ким эрэ шортиктаах, ким эрэ станнаах, ким эрэ ветровкалаах сылдьар, онтон бүгүн халлааммыт туруга хайдах буоларый киин куоракка уонна Сахам сиригэр улуустарынан ону халгаһыаханаан кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 14, күнүһүн сүрбэ 1 кыраадыс сылаас, илин эҥэр 14, күнүһүн сүрбэ 2, соҕуруу улуустарга 9, күнүһүн 13, Бүлүү бөлөх улуустарга 12, күнүһүн сүрбэ 1, онтон Өлүөнэ алын тардыытынан 11, күнүһүн сүрбэ 3. Арҕаа улуустарга 12, күнүһүн 18 кыраадыс сылаас, Халыма Индигир улуустарга 14, күнүһүн 30 кыраадыс итии. Дьааҥыга 13, күнүһүн сүрбэ 4, хотугулуу улуустарга 11, күнүһүн, күнүһүн хүрбэ 1. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 15 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһын эһэттэ 104 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускай куоракка сүрбэ 2, хүрбэ 4 кыраадыс сылаас буолара сабаҕаланар. Күммүт дьылбыт ити курдук, онон күн дьыла аахсыбакка эһиэхэ барыгытыгар биһиги ситиһиини баҕарабыт. Онто биллэн турар таҥаскытын аапкытын аа-дьуо көрүнүү, онтон ньиэбитигэр буллаҕына синоптиктарбыт этэллэринэн аа-дьуо сорох улуустарга ардыаҕа. Онон отчуттар эмиэ күн-дьыл туругун үрдээч үрдүк кэтээн, ардахха оккутун былдьаппаккытыгар баҕарабыт. Онтон салгыы республика сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационный биэри. Саха сирин сүрүн хапытаалыгар инвестиция кээмэйэ 6 ыалай 9 дьэһээтэй бырыһынынан үрдээтэ. Тохсунньуттан 5 ыйыгар диэри инвестицияны уурунуу 174 миллиардка тэҥнэспит. Бу туһунан экономика министрэ Майя Данилова иһитиннэрдэ. Министр экономика көрдөрүүтэ үрдүүрүгэр быйыл сүрүн дьайыыны оҥорор инвестиционнай бырайыактары аататылаата. Олор истэригэр Элгинскайдааҕы таас чох үс фабрикатын үлэҕэ киллэрии, Нежданинскайдааҕы көмүһү хостуур сири толору кыаҕынан үлэлэтии, итиэннэ Севаглинскайдааҕы сир баайдаах сиртэн тимир руданы тиэйэн саҕалааһын киирэр. Ону сэргэ өрөспүүбүлүкэҕэ инвестиция хайысхата сайдарыгар национальнай бырайыактар сабыдыаллаахтар диэн салайааччы эттэ. Таатта улууһугар транспорт сырыыта сүрбэ туоннаҕа диэри бобулунна. Бу күннэргэ күүстээх ардахтан Харбалаах айан суолугар Халымай күүс тоҕуһуон бэһис километригэр Булун нефтебаза участоктарыгар транспорт сырыытын үһүрбэ туоннаҕа диэри хааччахтаатылар. Бу туһунан Упр-Автодор тэрилтэ иһитиннэрэр. Атырдьах ыйын ахсыс күнүттэн суол участоктара ардахтан транспорт ноҕуруускатын биир сүһүөххэ 5 тоннаҕа диэри, икки уонна үс сүһүөххэ 4 тоннаҕа аччатарга быһаарылынна. Ону тэҥэ транспорт уопсай маасатын хүрбэ туоннаҕа диэри хааччахтаатылар. Уус Алдан улууһа спортивнай оонньуулартан тутулуга суох күннэтэ тупсар уонна сайдар. Бороҕон сэлиэнньэтин Лонгинов аатынан уулуссата өрөспүүбүлүкэ суолларын кэккэлэригэр киирэн 2016 сылтан өрөмүөнэ саҕаламмыта. 2018 сүрбэ сылларга уулусса бэйэтин бетона кутуллубута. Күн бүгүн бүтэр кэрдииһигэр тиийэн турар. Ол курдук бырайыагы хат көрүллэн, сайын устата уот уонна сибээс линиялэрэ саҥардылыннылар уонна компенсатордара үрдээтэ. Билиҥҥи туругунан илин-арҕаа дьон хаамар суоллара олоччу саҥаттан оҥоһулуннулар. Итиэннэ алтынньы бүтэһигэр диэри уулуссаны сырдатыы үлэтэ түмүктэниэхтээх. Тротуар уурулла турар. Тротуар Уосанан Лонгинов уулусса бээтин уһуна 3 километр 730 метр диэн. Билигин бу кутулла турар, уурулла турар тротуарбыт уһуна 5 аҥар километр кэриҥэ уһуннаах буолар диэн. Алтынньы бүтүүтүгэр бу объект бүтэн үлэҕэ киирэн туттарыллыаҕа. Графиктан хаалыы пока суох диэн этэбит. Мэҥэ Хаҥалас улууһун иккис Тыыллыма нэһилиэгэр бастакы таас мэндиэмэннээх, толору хааччыллыылаах аҕыс квартиралаах тутуу бастакы сыбаайатын үөрүүлээх быһыыга түһэрдилэр. Бу Хаатылыма бөһүөлэгэр саҥа дьиэни хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программанан тутуохтара. Тутууну Арктика строй тэрилтэ дьэндэтиэҕэ. Тэрээһиҥҥэ улуус салалтата, нэһилиэк олохтоохторо кыттыыны ыллылар. Проега бүтэн экспертизата ааһан, онтон тутуубут саҕаланар. Быйыл тымныы түһүөр дылыттан сылайа түһүрүөхпүт, бетоннай үлэтин хаалыахпыт уонна эһиил күһүн өктөөп ыйга туттарыахтаахпыт. Үлэ харчыта оттон переселение киининэн улууска көрүллүбүт сууматынан көрүллэ сылдьар. Оннуттан маннык кыра дьиэлэргэ, кытыы нэһилиэктэргэ киһи тутуу тутааччыгаттан уопсай суумата хапсар хапсыбат. Токотто бу олохтоох биһи улууспут дьаһалталара туруорсууларынан биһиэхэ бу атын улахан объектары тута сылдьан бу быһыытынан итирдик кыра нэһилиэктэри биэрэн эмиэ көмө курдук оттон бэйэбит көмөлөһөн курдук тута тутаттыыбыт аха. Үүммүт күҥҥэ ситиһиилэри тылы салгыы биир идэлээхпэр биэрэбин. Тылы үөрэ-көтө ылабын уонна сонуннар өссө эмиэ аны 30 мүнүүтэнэн баар буолуохтара диэн эһиэхэ эрэннэрэбин. Күнү көрөөччүлэрбит онтон биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, оннуттан эһиги биһиги ыалдьыттарбытыгар тустаах ыйытыыгытын ыытыаххытын сөп. Күһүҥҥү булт туһунан кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиги биэрибитигэр дьэ саҥа сокуон олоххо киирбитэ, президент Владимир Путин илии баттаабыта диэн оттон үгүс дьон истибит буолуохтааххыт. Туох уларыйыылар баалларый, биһиги тугу билэрбит ордук нааданы, кимиэхэ аһаа көҥүлүн биэрэллэрий, кимиэхэ биэрбэттэри, ону барытын бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги кэпсэтиэхпит. Онон телевизоргытыттан ыраатыман, улаатыннараргытын эмиэ умнумаҥ диэн баҕарабыт. Онуттан WhatsApp илдьит нөҥүө эһиги эмиэ чугас дьоҥҥутун бу үүммүт үтүө сарда үөрдүөххүтүн сөп. Биһиги аһаҕас эпир күллүүбүт 894 279 22 62 нүөмэргэ. Салгыы бу үүммүт күҥҥэ эһиэхэ сулустар туох диэн сүбэлииллэрий бэлиэлэринэн ону салгыы болҕойуҥ. Сулустар сүбэлииллэринэн хой бэлиэлээхтэргэ күн маҥнайгы аҥара элбэх түбүгү уунуо. Кимиэхэ да эрэммэтиҥ ордук сатаспат дьоҥҥун кытары уопсай тыл булар тустааххын. Оҕус. Дьон саҥатын чугастык ылыммат буоларга үөрэн, куһаҕаҥҥа тардар киһини олоххуттан соторуҥ ирдэнэрэ күн икки саҥарыгар тоҕоостоох түгэн үүнүөҕэ. Игирэлэр. Хас да дьыаланы тэҥҥэ оҥорон ситиһиэҥ, холку майгыгын ыһыктыма, киэһэни чугас дьоҥҥун кытары бииргэ буол. Араак. Туохха да ыксаама, хара сарсыардаттан киһини үөрдүбэт түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Улахан кэпсэтиилэргэ саҥа дохуот киллэрэр сир көрдүүргэ сөптөөх күн. Хахай. Эн санааҕын өйүүр дьону булаҥҥын, баҕарбытыҥ сотору кэминэн олоххо киириэҕэ, чинчийэр үлэҕэ бүгүн эйиэхэ тэҥнээх суох буолуоҕа. Кыыс. Улахан наадалаах ыйытыктарга күнүн холкутук ааһарын туһугар хоруйдаа, улахан атыылаһыыга дьиэни өрөмүөннээн саҕалыырга табыгастаах күн. Ыйааһын. Бүгүҥҥү дьиэтээҕи үлэҕин ситис, дьиэ кэргэҥҥэр, тапталлааххар болҕомтоҥ тиийбэт. Скорпион. Хорсун быһыыгын көрдөрөрүҥ ирдэнэр, элбэх ситиһии күүтэр, эбии дохуот киллэрэр туһунан толкуйдан. Охчут. Улахан дьыалаҕа ылсарга тиэтэйимэ, дьон сүбэтин-аматын истибэтиҥ ордук, бэйэҕэр эрэ эрэн. Чубуку. Ис санааҥ сыһыаны бүгүн этиэ суоҕа, күн устата барытыгар айар дьоҕурдаах сыһыаннаһарыҥ ордук таһаарыылаах буолуоҕа. Күрүлгэн, дьаныардаах буол, чугас дьоҥҥун кытары истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа, киэһэтин тугу да былааннаабатыҥ ордук. Балыктар, ыарахан үлэни барытын сарсыарда өттүгэр оҥор, күн икки саҥарын холкутук атаар, бириэмэни бэйэ бодоҕун тардынарга ыыт. Сулустарбыт сүбэлэр эти курдук бу күн эһиэхэ ситиһиилээх буолун күндү биһиги көрөөччүлэрбит. Онтон Кындыкаан айар түмсүү Россия почтатын кытта хоту кыыһын Кындыкаан ойуулаах открыткалары оҥорон таһаарда. Өрөспүүбүлүкэбит киин куоратын олохтоохторо үс күн устата хотугу сулустар, хотугу улуустар оҕолоругар суругунан эҕэрдэлэрин ыытыахтарын сөп. Бу туһунан сиһилии биһиги биир идэлээхпит сырдатар. Номох этэринэн, былыр Дьааҥы хайаларыгар Кындыкаан диэн кыыс олорбут. Кини тапталы дьоллоох оҕо сааһын билэн улааппыт, биир түгэҥҥэ чугас дьоно бука бары уоспа хамсыгыттан тыыннара быстан, кыысчаан соҕотох туран хаалаахтаабыт. Хайдах соҕотох Кындыкаан аар тымныы хотуга тыыннаах хаалаахтаабыта бу күннэргэ диэри улахан ыйытык буолар. Кындыкаан диэн бу бырайыак биһиэхэ салаллан иитиллэн тахсыбыта биир сыл буолла. Ол эрэн билигин элбэх киһи истэрэ буолуо. Ол кини хорсун быһыытынан биһиги Кен туттаммыт, холобур оҥостоммут, маннык улахан проект оҥорорго сананныбыт уонна бу проект тэрийээччитэ Маргарита Попова. Кини буоллаана Кындыкан дьиҥнээх потомога буолар. Я Маргарита Попова. Кындыкан бырайыак араас хайысханан барытынан үлэлээн социальнай проблема ыйытыктарын көтөҕөр. Биир сыл иһигэр холобур биһиэхэ аан маҥнай Асикат диэн Өймөкөөҥҥө баар ыстаадаҕа цифровой интернет киирэн турар. Ол эбэтэр бу биһиэхэ Саха сирин историятыгар историятыгар биллэн туран күүстээх улахан хардыы буолар. Кындыкан бырайыак аҕыйах ахсааннаах норуоттар тыллара, култууралара сүппэтин, умнуллубатын туһугар араас таһымнаах үлэни ыытар. Холобур, аҕыйах ахсааннаах норуоттар күннэригэр 100 хартыына диэн аахсыйа тэрийдилэр. Кыттаан мынык таптал ханаатын хаалларар эбиһээт. Ол табиһи героям нашего времени диэн этэбит. Уруһуйдаабыт дьоннор бары бу хартыыналара 100 хартыына барыта балыһаҕа турар буолар. Ол иһин маннык тохторбутун, геройдарбытын ханааларын даҕан таһааран, пациеннар даҕаны маннык ханааларын көтүтэн диэн курдук. Бу манна дьон-сэргэ кэлэн бэйэтин айар дьоҕурун үллэстэн уруһуйга кыттыыны ылыан сөп. Ону таһынан Арктика кэмбиэркэ диэн аахсыйа саҕаланна. Бу акцияҕа куорат олохтоохторо кыттыахтарын сөп. Кимиэхэ баҕар открытканы ыытыахха сөп. Бор босхо ыытыллар бу открытка. Ой-ой-ой, и сюда. Аха, бу манна курдук күндү көрөөччүлэр Туймаада аты-эргиэн киинигэр атырдьах ыйын 10 күнүгэр диэри дойдубут ханнык баҕар сиригэр оҕолорго бу маннык курдук бэлэх открыткаҕытын уунан биэриэххитин сөпкүт. Николай Федоров, Андрей Секритев, Саҥа күн, Дьокуускай. Онон онтон эһиги эмиэ туора турбаккаҕыт, ити курдук дьэркээн өҥнөөх открытканы чугас дьоҥҥутугар эмиэ ыытыаххытын сөп. Онтон биһиэхэ эмиэ эһиги смс илдьитэргитин ыытыаххытын сөп. Хайдах WhatsApp-ка хуруйаҕыт, онтон бу үүммүт күҥҥэ үтүө тыллары бэйэ-бэйэбитигэр аныахха. Уонна бу саха хатаабатаҕа суох биэриини эһиги бары бэркэ билэҕит. Бу манна биһиги буллаҕына билигин олох аҕыйах мүнүүтэнэн оонньуу оонньотуохпут бэҕэһээ биһиги нэһиилэ көрдөөммүт биир көрөөччүбүтүн кыайыылаах оҥорбуппут. Онтон бүгүн эмиэ бу манна оонньуу баар буолуоҕа. Олох туох диэххэ сөбүй? Сүрдээх судургу ыйытыы. Биир бастакынан сөпкө эппиэттээбит көрөөччү ол ону бу кинигэни ылар ылыаҕа бу үтүө сардаах. Онон телефоҥҥутун чугас тутун, WhatsApp-кын Инаажо арыйа олороорун ыйытыы кэллэ тута хоруйу биэрэр гына. Онто хахаатаабатаҕа хуох биири кинигэтин эһиги Блес бара маҕаһыыннарыттан уонна Айар национальнай кинигэ кыһатын маҕаһыыннарыттан атылаһыаххытын сөп. Билигин Саха телевизорыгар кылгас тохтобул, ол кэнниттэн салгыахпыт бииргэ буолун. Күнү көрөччүлэрбит махтанабыт. Саҥа күнүм Саха телевиден кытта көрсөргүтүгэр эпиэргэ саҥа күн биэрии. Биһи көрөөччүлэрбит WhatsApp-ка эҕэрдэлэн эрэ буолбакка, соннарын эмиэ үллэстэллэр. Маныаха бу киин куораппытыгар бары күүтэр кэтэһэр Ленин проспега асфальтанан эрэр, ону бу хаарскы ыталар баһалста көрдөрүөххэйиҥ эрэ. Чахчытыттан бары даҕаны күүтэбит, кэтэһэбит. Куораппыт биир сүрүн суола буолар. Онуттан бу бырайыагын этэрээп буоллахха, манна дьон хаамар сиригэр, велодорожка, итиэннэ уу түһэр лотоктара, онтон даҕаны атын дьоҥҥо табыгастаах буоллун диэн сүрдээх аныгы олоххо эппиэттиир бырайыагынан оҥоро сылдьаллар. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ биһиги оттон баҕарабыт тулууру, оччоҕуна барыта кэрэ буолуоҕа. Бу Ленин проспега буолбакка, араас тон Дьокуускайга уонна республикабытыгар үгүс суоллары эмиэ оҥоро сылдьаллар. Бу Саха сыр 100 сылыгар анаан диэн этиэххэ наада буолар. Онтон бу хаха хатаабатаҕа суох биэриибит таабырын эһиэхэ этэбин болҕойуҥ биир бастакынан эпиэттээбит көрөөччү бу үтүө сарда тутууга кинигэни үрдэ үчүй мастер-класстаах кинигэ то билигин күһүн өрөмүөн үлэтэ дьиэни тупсарыы барыта хайдар аажу кэлэн иһэр онун тохолубра бу мантан эһиги көрөҥҥүт үрдэ үчүй судургу баттыбытыгар хытал хытар маллартан бөхтөртөн эһиги араас үчүй киһини сөхтөрөр туттар малы оҥоруоххутун сөп. Ыйытыыбыт бу курдук буолар. Саҥа күн биэрии, эһиги бу хасырдаай көрөҕүт биһигини, биһиги онтон олус үөрэбит. Саҥа күн биэрии быйыл хас сааһай? Хэп, онутан цифранан суруйан ыытын, олунньуга көрбүт көрөөччүлэр эһиги билэр буолуохтааххыт, биһиги оттон үрдээ сүдү барытын эһиги кэпсээппит, бары бииргэ тэҥҥэ бу сааспытын ылбыппыт. Хас саастааҕый саҥа күн биэрии WhatsApp-ка эппиэккитин ыытын. WhatsApp эһиги экраҥҥытыгар көрөҕүт, биир бастакынан ыыппыт көрөөччүбүт эһиги бу маны саха хатаабатаҕа хуох мастер-класстаах кинигэни эһиги бэлэх ылыаххыт. Онтон Уус Маайа улууһун үөрэхтээһинин тэрилтэлэрэ, иитиллээччилэр уонна үөрэнээччилэр бары өттүнэн сайдалларыгар условия тэрийэн элбэх үлэни ыыталлар. Маныаха сотору үөрэх дьыла саҕаланыа, онуоха Уус Маайа улууһун уһуйааннара уонна оскуолалара саҥа үөрэх дьылыгар өрөмүөнүнэн, учууталларынан хааччыллан бэлэм олорор. Салгыы мин биир идэлээҕим Сардаана Худогизова сырдатар. Петропавловскай агро-хайысхалаах орто оскуола үөрэнээччитэ Игорь Андреев сырылас куйааһы бырдаҕа аахсыбакка сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри үүнээйилэрин бэрийэр. Кини сылын аайы оскуола сайыҥҥы лааҕырыгар доҕотторун кытта хаппыыста, хортуоска, оҕурсу, моркуоп уонна да атын оҕуруот аһын ыһан, көрөллөр-харайаллар. Игорь оскуоланы бүтэрэн агроном идэтин баһылыыр баҕа санаалаах. То лааҕыр саҕалыҥнытаамыстан сыыстарын ыраастаабыппыт, сирин босхотун диэхэ хайааппыт олордубуппут бары олордон хайаан кутан-кутан сыыс ыраастаан буоннук улааппыт оҕуруот. 170 үөрэнээччилээх Петропавловскай орто оскуолата агро хайысхалаах оскуола статуһун ылбыта хүрбэттэн тахса сыл буолла. Өрөспүүбүлүкэ агро хайысхалаах бастыҥ оскуолаларыттан биирдэстэрэ оҕуруот аһын ыһыыны таһынан сүөһү, сылгы иитиитинэн дьарыктанар. Оскуола үлэһиттэрэ үөрэнээччилэрин үгүс ситиһиилэрин киэҥ тутта кэпсииллэр. Бу саҥа үөрэх дьылыгар Петропавловскай орто оскуолата психолого-педагогическай хайысхалаах саҥа кылаас арыйан үөрэнээччилэри көрсөргө бэлэм. 2 года назад мы открыли точку роста. Это Центр гуманитарного и цифрового образования. И в прошлом году открыли цифровую образовательную среду. Үөрэх дьылыгар бэлэм буоларга кадр боппуруоһа олус улахан суолталаах. Иккис сылын «Земскай учитель» программанан Уус Маайа улууһугар учууталлар үлэлии тиийэллэрэ үөрэх хаачыстыбатыгар элбэҕи быһаарар. Ол курдук биир кэлим эксээмэни бу сылга Элдьикээн орто оскуолатын үөрэнээччитэ Виталий Красиков нуучча тылын уонна литературатын сүүстүү баалга туттаран үөрүүлэрэ үгүс. Уус Майа улууһун уһуйааннара, оскуолалара быйылгы саҥа үөрэх дьылын көрсөргө бэлэмнэр. Олохтоох бюджеттан бу үлэҕэ 21 мөлүйүөн 130 тыһыынча тыырыллан турар. Маны таһынан быйыл биһиги федеральный программаҕа киирэммит бу Билкэчи диэн тоҕус класстаах основной школаҕа федеральный бюджеттан 28 мөлүйүөн 570 тыһыынчаны ыламмыт эмиэ үлэ бөҕөтө буола турар. Үөрэх хаачыстыбата үрдүүрүгэр Уус Маайа үөрэхтээһинин тэрилтэлэрэ улахан болҕомто ууран үгүс үлэни ыыталлар. Ол курдук былырыын оҕону аһатар, суулуур остуолга тиийэ толору хааччыллыылаах саҥа уһуйаан тутуллан, аанын тэлэччи аһан бастакы иитиллээччилэрин көрсүбүтэ. Маны таһынан эмиэ былырыыҥҥыттан оҕолорго оскуола саастарыттан медицинаҕа бастакы билиини биэрэр сыаллаах Уус Маайа орто оскуолатыгар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинскэй институтун уонна Уус Маайа киин балыыһатын өйөбүллэринэн үс өрүттээх дуогабарынан медицинскэй кылаас арыллан үлэлиир. Уус Майа улууһун үөрэхтээһинин тэрилтэлэрэ үөрэх хаачыстыбата тупсарыгар, сайдарыгар условия тэрийэн бары кыахтарын уураллар. Сардана Худогизова, Александр Жуков, Саҥа күн, Уус Майа, Дьокуускай. Үөрэх дьыла чугаһаан эрэр, төрөппүттэр онно оскуола оҕолоро олус долгуйар буолуохтаахтар. Оскуола оҕолоро уонна төрөппүттэр оттон эһиги аажу маннык үөрэппит туохпутун хатылаан, темаларгытын, кинигэтэ ааҕын, онон төрөппүттэр онно эмиэ үтэ хонтуруоллаан диэн мин хадара бэйэм сэмэйдик баҕарыам этэ. Онтон бу хаха хатаабатаҕа суох биэриини ылар туһугар эппиэттэр киирэллэр. Саҥа күн биэри хас сааһай диэн эһигиттэн мин ыйыппытым. Онуоха оттон эппиэттэр кэлэллэр, эрээри буллаҕына холобура сөптөөх эппиэт суох. 5 сыла диэбиттэр, 15 сыла диэбиттэр, хүрбэ сыла, 5 сыла, 30 сыла, унута үгүстэр хүрбэ сыла диэбиттэр. Хүрбэ сыла буолбатах, де барта сыыһа. Сөптөөх эппиэти баһалыста ыытын биһиги WhatsApp нөмеригэр 8 94 279 сүрбэкки 60. 2 нүөмэргэ. Онтон бу күннэргэ Тааттаҕа народнай худуоһунньук Гаврил Петров мастер-класса буолан ааста. Бу туһунан салгыы биһиги биирдэлээхпит сырдатар. Мастер-класс 2 күн устата буолла. Сааһынан хааччаҕа суох буолан оскуола оҕолоро, устудьуоннар, улахан дьон кыттыыны ыллылар. Эрдэ бэлэмнэммит этюдтары бэйэлэрэ талан уруһуйдаатылар. Уруһуйдуур техниканы эмиэ бэйэлэрэ таллылар. Ким акварелинан, ким акрил кыраасканан, сорох харандааһынан, үксүлэрэ арыылаах кыраасканан уруһуйдаатылар. Худуоһунньук Гавриил Петров хас биирдиилэрин кэрийэ сылдьан, сүбэлээн-амалаан, ыйан-кэрдэн истэ. Манна худуоһунньук күн аайы кэлбэт буолла дьэ. Ону истэммит, наһаа үөрэммит бу биһи бэйэбит аҕыйах буоламмыт, уонча эрэ буоламмыт бу үөрэнэ сылдьабыт. Маннык гыныахтааххын, манан сырдык хараҥа диэн үчүгэйдик этэн биэрэр. Ол иһин бу киһи чэпчэки баайдык уруһуйдуу турабын. Чүмэчи, чороон уонна кинигэ. Кинигэ диэн биһиги тылбыт, культурабыт, маннык саха тылбыт буолаа дии. Онтон чороон учууталбыт эппитин курдук Гавриил Гаврильевич саха сирин сүрүн символа буолар. Онтон чүмэчи буоллаҕына уот хаамай биллэн турар диye курдук. Ол иһин миэхэ бэйэбэр хардары чугас буолан дуу дууһабар сүрэхпэр маннык чугаһыттан талбытым. Бу компоновкатын оҥордум, туруордум. Ол гынан баран бэйэҕиттэн өссө биир тугу эрэ эбиэхтээххин диир Гаврил Гаврильевич. Ол эбиитин былаан мин бу түннүк нөҥүө бу хырдаҥа түһэн, төһө да бүгүн күн уоҕун иһин хардаҥа түһэрэн уонна бу ситиммитин көрдөрө сатыыбын. Бэйэбит айылҕалыын, сахалар буолармыт айылҕаны кытта ситиммитин. Мин үксүн портреттеры уруһуйдуубун. Живописька иин наһаа үчүгэй хотаак нунаме тупсубут киһи айда равномерный буоллун гына. Уонна дьэбэҕэһээ бүгүн туох саҥаны биллин көрдүн? Шей бая анабын. Уонна тубустум арыйда. Ол нene уруйдаатам аратта уонна көрдөхпүнэ өрбө уруйдаабатах киһиэхэ нормально диэн көрөбүн. Чааспыт наһаа кыра школаҕа биир эрэ чаас диэн онтугу онно оҥоруоххунуй. Атын омуктары тэҥнэн көрдөххүнэ кинилэр бу туох аныыр чаастара быдан элбэх. Онон ону кытта тэҥниир буоллахха биһиги өйдөөн сийтэрэн иһэбит. Ол иһин даҕаны омук тугун биһиги бэйэбит даҕаны олохтоохторбут быдан туохтаан көрөллөр. Ордук ордугургатан көрөллөр. Биһини ол чааһынан кыратык уступает. Ону ол диэбэккэ оттон бу сүрдээҕин интэриэһиргии дьон наһаа элбэхтэр. Бу кэлэн олорор дьону да көрдөххүнэ араанай саастаах эдэртэн кырдьаҕаһыгар тиийэ. Ити биир туохпут үөрдэр хаамай киһи үөрэрэ итиннэ. Бу искусство биэрэрэ искусствоттан киһи элбэҕи туһанара өйдөөх элбэх итинник туһаныахха наада. Мастер-класс 1851 сыллаахха тутуллубут аҕабыыт Дмитриан Попов балаҕаныгар буолла. Бу улууска бастакы кэтэх оскуола буолар. Манна бастакы үөрэнээччилэр кэккэлэригэр киирбит Алампа Соппуруонап үөрэммитэ биллэр. Дмитриан Попов бэйэтэ эт илиитинэн оҥорбут кинигэлэринэн оҕолору сахалыы ааҕарга, суруйарга үөрэппит. Кини саха тылын үөрэтиигэ олук уурбут ытык киһи буолар. Эдуард Пекарскайга Ситэр, Салҕаа диэн бэйэтэ оҥорбут тылдьытын биэрбитэ биллэр. Итиэннэ бу балаҕаҥҥа сахалартан бастакы норуодунай худуоһунньук Иван Васильевич Попов улааппыт, киһи-хара буолбут. Аны 2 сылынан кини төрөөбүтэ 105 сылын бэлиэтиэхпит. Үбүлүөйү көрсө 170-тан тахса сыллаах тутууну сөргүтэр сорук турар. Конечно, ханнык эрэ более туох музей эҥин бэйэтигэр ылынан маны көрөн-истэн кини туох онно Конце концов, специалисттар буолаҕа дии. Специалист музейного дела, туох баарын барытын билэр туох дьон. Кинилэр илиилэригэр киирэрэ буолар бу өссө даҕаны өр турут. Сатыыр маастардар реставрациялаан иһин биэриэхтэрин наада. Маннык бу и так сүрдээх саастаах туох дьиэ балаҕан. Ону оннук көрүү-истии наада. Айар куттаах, уруһуйдуур дьоҕурдаах дьон маннык дириҥ баай историялаах тутууга ордук аһыллан үлэлээтибит дэһэллэр. Инникитин да маннык маастар-кылаастар буолалларыгар баҕардылар. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэрибитин салгыы табыт. Онотон бу саха хатаабатаҕа суох кинигэни мин эһиэхэ оонньотобун. Саҥа күн биэри эпиргэ тахсыбыта хас сылай, уопсайынан биһиги биэрибит хас саастааҕый диэн ыйытыкка хөптөөх эппиэт кэлэ илик. Холобура мин бэҕэһээ хомойбутум, тоҕо тоҕо ыйдаххына буллаҕына биһиги бу хаҥа хаха хатаабатаҕа суох биэри хас сыллаахха уонна ханнык ыйга тахсыбытай диэҥҥэ барытын нууччалыы ыйынан хуруйан эһиги ыыппыккыт, онно хомойбутум, тоҕо тоҕо ыйдаххына биһиги күннээҕи олохтор туттар тылбытын хахатыта хатыахтаахпытын, хахалыы хаҥырыахтаах буллахпыт, ийэ тылбытын харыстыахтаахпыт. Бу ийэ тылын билэр киһи биллэн турар инникилээх, онтон билбэт киһи атын да дойдуга, атын да норуттар эйигин убаастаабат буолаллар. Онтон кыра эрдэхтэн оҕолоро эһиги эмиэ хахалыы хаҥаларарга үөрэтин, билигин социальнай ситимнэргэ олорор буоланнар үксүн нууччалыы бараллар. Маныаха то биһиги биир идэлээхтэрбит үрдээх үчүгэй түннүк диэн YouTube канал үлэлэтэллэр. Манна эһиги бу оҕолоргут көрөр, сөбүлүүр мультиктара сахалыы саҥараллар. Ханаан көрүн күн доҕоттор. Наһаа үчүгэй олох. Олус интэриэһинэй эһиги кирэҥҥит иннэ билигин телефоҥҥут камератын арыйын, телевизоргытыгар ити QR-код көстөрүн сигэнин, оччоҕуна тута ол каналга баар буолуоххут. Ону тоҕолоргутугар ону көрдөрүн, биллэн турар, атын омуктары, атын омук тылын үөрэтиэхтэр, онтон ийэ тылларын кинилэр олох илдьэ сылдьыахтаахтар. Хэп, онтон оны се биир хайдар кырытык хомойоору гынабын диye тоҕо тоойда гына булан саҥа күн биэрибит биһиэнэ хайдар наһаа элбэх сааһы биэрэллэр. Кырытык эдэр диэн чэпчэтии этэбин. Кылгас тохтобул ол кэнтэн салгыахпыт бииргэ булун. Махтанабыт биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар, онон эппиэттэр олох киирэллэр, киирэллэр, эрээрин холобура сөптөөх эппиэти биһиги тоҕо көрө иликпит. Икки сааһа диэбиттэр, икки сааһа буолбатах, арый элбэх, ону түөрдүн биэс сааһа диэбиттэр, наһаа кырдьаҕас буолбатахпыт диэн этиэххэ наада буолар, арый бэттэх оҕуспут сөп, онуттан эһиги ыытын сөптөөх эппиэккитин. Онтон холобур хас биирдии идэ этэргылы бэйэтэ ураты. Хорохтор былаана бэнэдиэлини киин дии маны хайдара хомойо-хомойо үлэлэргэр бараллар. Холбура кэлэн иһэн уулуссаҕа дьону көрдөхөх бара хайдара хомойон хаалбыт сирэйдээх баран иһэллэр. Олох үөрэ сылдьар дьон аҕыйах бэлиэтээн көрөрүн эрэ. Онуттан эһиги оннук гынар буоллаххытына оннук гыныман диэн этиэххэ наада буолар. Тоҕо тоҕо үөрэ көтө биһиги үлэлиэхтээх буоллахпыт дии. Биһиги махтаныахтаахпыт бу саҥа күнү тэҥҥэ көрсөрбүтүттэн саҥа күҥҥэ үлэлии кэлэрбититтэн уонна үлэлээх буоламмыт биһиги олус диэн дьоллоохпут диэн этиинэн сиэттэрэн эһиги үлэҕитигэр кэлиҥ. Холобура бээтинсэттэн бээтинсэни эрэ күүтүмэн, саҥа күн эмиэ саҥа саҕахтара эһиэхэ арыйыы турдаҕа буоллаҕа. Онтон дьикти идэлэр эмиэ бааллар эбит, сөп күн доҕоттор. Биһиги оттон оскуолаҕа үөрэнэ сыртахпытына учууталларбыт ыйыталлар эһиги улаатаххытына туох буолуохтун баҕараҕытый дииллэр. Онтон үксүн оҕолор учуутал, быраас диэбит курдуктаах, холобур, полицияҕа үлэлиэхпитин баҕарабыт игин диир буоллахтарына, билигин профессионально утуйар киһи диэн идэтэ баар эбит. Хайдаҕый? Бу ханнык баҕарар киһиэхэ эрдэ турар ыарахаттардаах буолуон сөп буоллаҕа. Бу маныаха анаан бу профессия холобур утуйар дьоҥҥо олус табыгастаах диэн этиэххэ наада. Ол эбэтэр утуйарын иһин эйиэхэ харчы төлүүллэр. Хайдах? Гостиницалар эйигин ыҥыраллар, эн кинилэргэ ыйы быһа олороҕун, уонна күнү быһа утуйан тахсаҕын. Бииртэн биир маннык били нүөмэрдэргэ сылдьаҥҥын, кэрийэ сылдьаҥҥын, бу биир ый үлэлээбиккин кэнниттэн эйигиттэн ыйыталлар, ханнык нүөмэр эйиэхэ ордугуй, бу матраспыт хайдаҕый, бу маннык постоянный бельебут холобура эн эккин аалбат дуо диэн ыйыталлар. Үчүгэй ону куһаҕан өттүн эн этиэхтээххин бу отельгэ эйигин хоннорбут. Босхо олороҕун биир ыйы быһа өссө эйиэхэ харчы төлүүллэр сөп. Маннык буллаҕына өссө маннык эбит, холбура 2009 сыллаахха бу Нью-Йорк куоракка аныгы музейга утуйа сытар дьахтар экспоната баар эбит сөп. Бу экспонат үлэлиир киһи Күнү быһа утуйан тахсар уонна киниэхэ харчы төлүүллэр күн доҕоттор. Эп искусство онно харчы диэн үгүс дьон суруйаллар. Сөп, онтон видео оонньуулары бирбиркилир киһи эмиэ бар. Күнү быһа оонньуу-оонньуу олорор эрэ эмиэ үлэ буллаҕа дии идэ. Бу күнү быһа оонньуур, саҥа тахсаары турар оонньуулары кинэ тургутан көрөр сөп. Оҕо биир куһаҕана диэн оҕо оонньуутун кинэ оонньуур эбит сөп. Холобура, бастакы түһүмэҕэр кинэ хоттордо, хаҥаттан барар. Холобура, биэһин түһүмэхтээх буоллаҕына, төрдүн тоҕус түһүмэҕэр кэлэ-кэлэ хоттордо хоттор буоллаҕына, кинэ саҥаттан ол ону барыахтаах, ону эмиэ хайдар сылаалаах дииллэр, сорохтор буллаҕына үгүс оттон билэ оонньууга оонньууну оонньооччулар наһаа сөбүлүүллэр эбит бу идэни. Онон манна чааһынан төлөнөр, ортотунан биир чааһа 2005 мөһөөх солкуобай. Онтон утуйар киһиэхэ буллаҕына хамнаһа балай эмэ улахан гостиницаҕа. Онтон билигин республика сүрүн сонуннарыгар киириэххэ, онтон өссө эппиэти биһиги кыайыылааҕы көрдүүбүт, өссө даҕаны ыыта турун. Эфиргэ сонуннар, дорооболоруҥ. Балаҕан ыйын 11 күнүгэр ыытыллыахтаах кэлим куоластааһын күнүгэр Амма улууһугар сэттэ нэһилиэккэ быыбар буолуоҕа. Атырдьах ыйын маҥнайгы күнүгэр быыбарга кандидаттар докумуоннарын тутуу бүтэн, билигин бэлэмнэнии барар. Быйылгы быыбарга алта нэһилиэккэ баһылыгы талыахтара. Амма, Абаҕа, Майскай, Сатаҕай, Булҕаччы итиэннэ Болугур нэһилиэгэр болдьоҕун иннинэ баһылык быыбара буолуоҕа. Манна барыта 16 кандидат турда. Маны таһынан сэттэ нэһилиэккэ депутакка кандидат 181 киһи сайабылыанньа биэрбит. Улууска быыбар ыытыллар сирдэригэр балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн эрдэттэн куоластааһын саҕаланыаҕа. Барыта 89 мандат буолуохтаах по депутатам представительным органам. Хас биирдии нэһилиэк бэйэтэ избирательнай хамыыһыйалаах этэ. Муниципальнай бэйэтин нэһилиэктээх быыбардарын ыытар, ол хамыыһыйалар суох буоллулар. Онон барыта участковай избирательнай хамыыһыйа нөҥүө барар. Урут буоллаҕына икки хамыыһыйа үлэлиир эбит буоллаҕына, билигин биир хамыыһыйа үлэлии олорор. Барыта холбоон Амма нэһилиэгэр 33 киһи участковай избирательнай хамыыһыйаларын үлэлииллэр. Үс төрдүн төрт төрдүн бес төрдүн алта. Абаҕа биир, онно атын нэһилиэктэргэ биирдии. Барыта холбоон эти биһиги уон участковай избирательнай хамыыһыйа үлэлиир, ону кытары тиик үлэлиир. Оттон Мэҥэ Хаҥаластааҕы территориальнай быыбардыыр хамыыһыйа буолаар турар быыбардарга кандидаттары регистрациялаан, докумуоннары тутан атырдьах ыйын маҥнайгы күнүгэр бүппүтэ. Улуус уопсайа 31 нэһилиэктээҕиттэн 19 нэһилиэккэ баһылыгы талыахтара уонна сүрбэ алта нэһилиэккэ депутаттары быыбардыахтара. Улуус баһылыгын дуоһунаһыгар быыбар хампаанньата тэтимнээхтик, кирсиилээхтик ыытыллар. Сүрбэ түөрт нэһилиэккэ учаастактааҕы быыбар хамыыһыйатыгар эппиэттээх үлэһиттэр боломуочуйаларын толороллор. Быыбар хамыыһыйата партиялар кыттыылара көхтөөҕүн бэлиэтиир. 19 нэһилиэккэ баһылык дуоһунаһыгар 56 кандидат докумуонун туттарбыт, оттон нэһилиэк депутатыгар 445 кандидат турда. Территориальнай быыбардыр хамыыһыйа Мэҥэ Хаҥаластаах хамыыһыйаҕа бу биир улуус эрэ хамыыһыйатын ыытыы боломуочуйата баар буолбатах. Биһиги Аллараа Бэстээххэ уонна Майаҕа быыбардар ыытыллалларын эмиэ салайан ыытабыт, тэрийэн. Ол курдук биһиги Аллараа Бэстээхпитигэр барыта алта кандидат бу бөһүөлэк баһылыгар кандидатынан турдулар уонна Майаҕа түөрт кандидат билиҥҥитэ турда. Дьокуускайга Россиятааҕы балет уонна оркестр бөдөҥ театра кэлиэҕэ. Балаҕан ыйыгар Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар аан бастакытын Большой театр айымньылара туруоҕа. Тэрээһин Саха СССР 100 сылыгар туһуланыаҕа. Айар бөлөҕү Большой театр оркестра арыаллыаҕа, дирижер Алексей Багарада. Саха сирин олохтоохторугар маҥнай Кармен Сюита диэн балет туруоҕа. Ол кэннэ дивертисмент бөлөххө театр репертуарыттан классикаттан уонна аныгы туруоруулары көрдөрүөхтэрэ. Оттон саха артыыстара Москваҕа ахсынньыга гастроллуур былааннаахтар, онно Ньургун Боотур опера олоҥхону бэлэмнииллэр. Азия оҕолоро сэттис норуоттар икки ардыларынааҕы оонньуулар түмүктүүр дьоро тэрээһинэ буолла. Бэлиэ түгэҥҥэ күрэхтэһии чемпионнара бастакынан парааттаан таҕыстылар. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар 120 спортсмен кииристэ. Уопсай түмүккэ хамаанда алтыс миэстэни ылла. Кэлэр оонньуулар Дьокуускайга 2024 сылга буолуохтара. Күрэхтэһии сабыллыытыгар Азия оҕолор былааҕын куорат мэригэр Евгений Григорьевка туттардылар. Кини бу спорт бырааһынньыга Саха сиригэр төрүттэммит буолан, икки төгүл эппиэтинэстээҕин эттэ. Уонна кыһамньылаахтык бэлэмнэнэн, үрдүк таһымҥа ыалдьыттары көрсүөхпүт диэтэ. Бүгүн биһиги Владивосток куоракка ахсыс Дети Азии оонньууларын былаан ыллыбыт. Инньэ гынан сүүрбэ сыллаахха Дьокуускай куоракка Дети Азии ыытылар буолла. Ол биһиэхэ үрдээх үөрүүлээх, долгутуулаах. Мантан ыла биһиги спортсменнарбыт, куораппыт хаһаайыстыбатын, куораппыт социальнай спортивнай объектарын оонньууга бэлэмниэхпит. Онно үрдүк таһымнаахтык ыытыахпыт диэн эрэннэрэбин. Хасырдаҥ сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһилээх буолун, Саха ханаалыттан арахсымаҥ. Өссө элбэх сонун nvkonline.ru сайтка бар биитэр биһиги сыһыарыбытыгар хачайдаан ылаҥҥыт ааҕыаххытын үс ханаалы тэҥинэн көрүөххүтүн сөп. Күнү көрөөччүлэрбит онтон билигин биһиги бу автопробег туһунан кэпсиэхпит газ мотору диэн ааттаах биһиги биһиэхэ бүгүн хассарда ыалдьыттыыр Саха Республикатын промышленноска уонна геологияҕа министрин бастакы холбуйааччы Михаил Кириллин түөсадынан. Түөсадынан. Бу газ мотору диэн автопробег диэн тугуй, туох сыаллаах-соруктаах бырайыагый? Оттон бу газ мотору 2022 сыл диэн автопробег атырдьах ыйын иккис күнүгэр Владивосток куораттан хаҕаланна. Манна буллаҕына бу автопробег сүрүн тэрийээччитэ Газпром тэрилтэ. Бу маршрут автопробег маршрута буоллаҕына уопсайа сүбэ биэс Россия регионнарынан ааһыктаах, ол эбэтэр 10 тыһыынча километр курдук усталаах айаны ыытар. Оннуттан бу туга түмүгэ Санкт-Петербурга тиэхтээхтэр. 15 балаҕан ыйын 15 күнүгэр былааннанар. Манна балаҕан ыйын 15 күнүгэр улахан международный форум болар газовый. Онно тиэхтээхтэр. Онтон бу хоту, бу автопробег хоту чааһа билигин биһиги республикатыгар келер киирдэ бэҕэһэ. Ол эбэтэр бұл икки хайдаллар. Биир бу хоҕуру өттө барар, биһи буллаҕына республикабытыгар уопсай 2 километр курдук айанныахтаахтар. Онон бэҕэһэ бу Нерюнгри оройуона киирдилэр. Нерюнгри бэҕэһэ Нерюнгри оройуона уонна промышленный тэрилтэлэр көрүстүлэр. Тум эппитим курдук Газпром тэрилтэ техниката биһиги промышленный тэрилтэлэрбит техникалара. Бу манна бу автопробегка именно бу айылҕа гааһын моторну маты курдук туттар техникалар кытталлар. Ол эбэтэр буоллаҕына билигин холобур Газпром тэрилтэ техниката в основном туох сжиженный природный газ. Онтон буллаҕына биһиэнэ буоллаҕына бу техникаларбыт компримированный природный газка метанга метан туһаналлар уонна сжиженный углеводородный газ. Интэриэһинэй баҕайы эбит. Оттон хаха эриттен хас кыттааччы баарый? Хаха эриттен буллаҕына бу оройуоннарынан араас-араас, ол эбэтэр кыччаабыта түөрт техника кыттар. Онтон ону таһынан хэттэҕис участоктарын хэттэҕис буолуохтарын сөп. Онтон бу хассын атырдьах ыйын онус күнүгэр манна куоракка техническэй бу газомоторный топливо хайдарын тугар мунньах ыытабыт. Манна буланы Газпром тэрилтэтигэр эмиэ кэлэллэр. Уонна улахан бу промышленный тэрилтэлэр эмиэ кытталлар, оройуоннарында кытталлар. Аха чоҕуна буллаҕына холобура инникитин бу маннык биһиги массыыналарынан хайдьыахпытын хөп тиэбит курдук буолар буллаа дии холобура. Оннук билигин буллаҕына бу автопробегпыт Лена бу федеральный суолунан айаннылар. Уонна бу Дьокуускай куоракка туорааннар манна выставка буолар Комсомольская площадька хасын. Онтон 11 чыһылаҕа бу Бүлүү федеральный трассанан айаннааннар Мирнэйинэн Ленскэйгэ диэн түмүктүүбүт. Ленскэйгэ фиништыыбыт. Онуттан бу автопробег сыала хоруга диэн бу айылҕа гааһын сөптөөхтүк моторный топливо курдук туттарга диэн бу биһиги дьоҥҥо сэргэҕэ көрдөрөн маннык экологичнай уонна экономичнай икки төгүл чэпчэки нефть топливоттааҕар бу уматыктааҕар икки төгүл чэпчэки иккиттэн тахха төгүл чэпчэки. Оччоҕуна ол газ уматыкпыт үчүгэй диэн ити икки төгүл чэпчэки уонуттан экологияҕа экологияҕа да улахан хоромньу таһаабат, манна выбростар хуктар. Оннуттан биһиги билигин дьон ыйытар төһө бу кутталлааҕый, онто билин хаҥа оборудованиелар бааллар, хаҥа бу олох айдан иһэр, онон буллаҕына олох безопасный. Оннуттан манна аккредитованный тэрилтэлэр бу маны газобаллон оборудованиены монтажтыырга көҥүл. Ото билигин холобура ким даҕаны туттубат буолан баар хыныта чэпчэки курдук буолуон сөп, онтон холобура хамаҕатык туттан киирэн бардахтарына эмиэ үрдүөн эмиэ хөбө булуоду хайдаҕай? Хуох наоборот. Мен тәрбинен буллаҕына холобур билигин бу Дьокуускай куоракка уопсай метан метан бу уматтыгы тут заправкалыыр түөрт заправка бар. Кинилэр буланы бу билиҥҥи турукка сүбэтэн таххара бырыһыаннарын биэдэрин мощностан туттан олороллор. Ол эбэтэр буллаҕынтан бары билэбит Дьокуускай куоракка быйыл 100 саҥа автобус ылбыппыт. Бу правительство ылан бүгүн күҥҥэ ити бу метан метанынан туту барар автобустар. Ол бэтэр буллаҕына айылҕа гааһын уматык туттабыт. Онтон көрөбүт де бара бу хаҥа автобуһунан, хаҥа техниканан бу бу техника барыта гааһынан туттулар. Онтон билигин бу республикабыт өттүттэн субсидия көрүлүннэ. Быйыл 2000 бу сүүрбэкки сылга республика бюджетыттан бу техниканы, бензиновый техниканы, дизельный техниканы, газомоторный оборудование турарга билин 90% субсидия көрүллэр. Ол битер була дьоннор бу техникаларын, массыналарын көһөрүөхтэрин баары булактарына ол затраталарын 90% биһуйунабыт. Онно те бу агентство развития промышленного потенциала диэн тэрилтэ онон дьарыктанар. Оннуттан биһи бу министерство да сайтыгар, агентство да сайтыгар барыта бар. Үрдээх интэриэһинэй тэрээһин эбит. Михаил Бутюясара кэлэн кэпсээбиккэр эйиэхэ махтанабын уонна күнүн ситиһиилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон бу Емельян Ярославский атынан түмэлгэ республикабыт 100 сылыгар анаан тематическай быыстапка бүттүүн республика түмэллэрин түмтэ. Маныаха ол чэрчитинэн бу ыраах Орто Халыма дириҥ историятын кэпсиир быыстапка бу күннэргэ Емельян Ярославский атынан түмэлгэ турда сиһилии кэлэр материалга. На торжественном открытии выставки «Под небом Колымы» Халыма халлаанын анныгар, посвященной столетию образования. Бу күннэргэ Дьокуускайдааҕы Ярославскай аатынан түмэлгэ Халыма халлаанын анныгар быыстапка турда. Орто Халыма ытык сирэ дириҥ, баай историялааҕынан биллэр. Былыр 16 үйэҕэ нуучча казактара Михаил Стадухин уонна Дмитрий Зырянов острог арыйан, бу сир Ярмонга диэн биллибитэ. Кэлин Среднеколымск, Орто Халыма диэн ааты сүгэн 1775 сыллаахха куорат төрүттэнэр. Бу ыраахатар хоту улууспутугар элбэх дьон сэргэ олохсуйан үлэлээн кэлбит. Бу сылларга хоту дойду норуоттара, хотугу сахалар, казактар, кэлин кэлбит үлэһиттэр, судоходство, атыы-эргиэн, булт, балык өттүнэн дьон-сэргэ үлэлээн кинилэр хайдах олорбуттарын туһунан, туох маллары, халлары туттубуттарын туһунан билсиэхпит. Дьоҕус, ол эрэн хоту сытар куорат дириҥ историятын кэпсиир быыстапкаҕа учуонайдар, улуус салайааччылара, исписэлиистэр, үлэлээн ааспыт биллиилээх дьон хаартыскаларынан истиэндэтэ, итиэннэ хотугу норуот күннээҕи олоҕор туттар төрүт маллара-саллара көрдөрүүгэ турдулар. Средний Халыма биир самый ударный экспонапытынан буолар. Икки харчы 1919 сыллааҕын, 19 сыллаахха олохтоохтор тутта сылдьыбыт хаччылара бар. Ол буллааны бу биһи дойдубутугар вообще Россияга нумизматическай эмиэ туох буолар, раритет буолар. Итинник харчы вообще билигин көстүбэт диэххэ наада да. Ол биһи музей битер бар, ону көрүөх син тоҕо дьэгин гражданскай сэрии хаҕана ол иннинэ временное правительство хаҕана хаччы тиийбэт буолан Средний Халыма головата туох ол хаччыны туох городской дума уураанан таһарбыттар. Оны олохтоохтор, ону тутта сылдьыбыттар. Простой машинка бичээттэн хас биирдии чиэгэ нүмэрдээх. Ыраах тайаан сытар Орто Халыма кэрэ бэлиэ кэпсээннээх быыстапката Сахабыт сирин бары олохтоохторун сэҥээриитигэр Ярославскай аатынан түмэлгэ 2 нэдиэлэ устата туруоҕа. Дая Барашкова, Харысхан Бурнашев, Катерина Зарова, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэрибитин салгыытабыт. Маныаха бу хахаатаабатаҕа суох биэриини биһиги 2 күн устата оонньото хатыыбыт. Онуттан хөптөөх эппиэт номнуо кэллэ. Ол хөптөөх эппиэт кыйылааҕын баһарыахпыт эрэнигэр манна ыыппыт хоруйдары көрөбүн. Хаҥа күн 2021 сыллаахы бар буолбута, чоҕуна иккис икки сааһа гиндилер. Бу оттон нууччалыы тахсар Утро Якутии биһиги биэрдэлээхтэрбит биэрилэрин буккуйуман саҥа күн биэрии номно үлэлээбитэ 18 сыла. Эп, олунньуга биһиги хокуонна хаспытын туолуппут бары истиҥник эҕэрдэлээбиккит, ол эрэрин кыратык умнубут эбиккит. Онтон биһиги көрөөччүбүт бүтэһигэ бүтэһик нүөмэрэ 22 79 нүөмэринэн бүтэр 18 сыл диэн сөпкө биир бастакынан суруйан бу кинигэни бэлэх тутар. Мастер-класстаах кинигэ эһиэхэ тускутугар туһалаах буоллун диэн биһиги баҕарабыт. Онотон билес барамагыннарыгар айар национальный кинигэ кыһыттан бу кинигэни эһиги атылаһыктан сөп. Олох отор кэбинен иккис чаһа тахсаары турар. Онтон бары эмиэ олус долгуйан туран күүтэбит. Билигин былааны биһиги күһүҥҥү бул туһунан кэпсэтэбит. Дьэ, эр дьон болҕойуҥ. Телевизоргытын улаатыннарын өскөтүн интэриэһиргиир ыйытыылаах буоллаххына WhatsApp-ка эмиэ биһиэхэ суруйуоххутун сөп. Росгвардия Саха сиринээҕи салаатын көҥүлү биэрэр киин саа эргиирин хонтуруоллуур салаатын ураты сорудахтары толорууга старшай инспектора, полиция майора Николай Стручков бу түһэ сырды ыалдьыттар түһэ сырдынан. Онтон бу улам сыллата бу холбура сааны биэриигэ буоллун да араас сокуоннар тахса тураллар. Маныаха ааспыт сыл дойду президена Владимир Путин саа эргиирин хонтуруолугар сыһыаннаах федеральнай сокуон сокуоҥҥа бу сорох ыстатыйаларыгар уларытыылар киллэрэр туһунан докумуоҥҥа илии баттаабыта. Дьэ маныаха дьэ туох уларыйыылар быйыл киирдилэри уонна дьон ордук ханнык ыйытыыга мунаахсыйарый? Бастатан туран уларыйыылар бу төртү основной өттө диэн билигин 21 хастартылар буолбуттар хааны. Урукку өттүлэр холобу онаҕастартан буоллаҕына. Уоннаттан бастакы хаалааччылар диэн. Холобур хаата оһох ки бастакыларыгар биирдэ эбэтэр икки тестер хааналар диэн. Буолбута. Уоннаттан туох диэн уларыйыы туох хааччах элбэх. Холобур урукку өттүтүөр иккитэ эбэтэр онтон элбэх тоһуттан киһи билин саалара бобуллар. Уонна холобуруттан ылан эттэххэ сааҕа сыһыаннаах буруй оҥорбут киһи эмиэ ылара бобуллар урукку өттүтүгэр. Уонна күүһүлээһин өттүнэн уһуттаммыт киһиэхэ бобуллуу баар буолла. Уонна административнай миэрэни общество кутталлаах административнай миэрэни оҥорбут киһи иккитэ сыл иһигэр оҥорбут буоллаҕына болдьоҕун бириэмэтэ ааһыа эмиэ хаалара бобуллар. Ото бу сыл кулун тутар маҥнайгы күнүттэн бу сааны бас билигэ медицинскэй чичиини ааһыы бэрээдэк уларыйбыта. Манна биһиги оттон саҥа күн биэрэгэ мехырдатан турардаахпыт сюжет оҥорбуппут. Сааларга көҥүлү биэрэр медицинскэй чинчийии муниципальнай эбэтэр ханнык эрэ тэрилтэлэргэ барыта. Ити түн баһасы үчүгүйдүк кэпсээр хорохтор наһаа мунаахсыйаллар. Ити туох медицинский осмотр нарколог психолог диэнигэр уларыйыы киирбит улахан өттө. Онтука биһи республика битир уонаҕа сиргэ оҥоһуллар оройуоҥҥа. Дьокуускай куоракка үс сиргэ холобур Невромед диэн поликлиника, бастакы поликлиника уонна Якутский республиканский психолого-неврологический диспансер диэн оҥоһуллар. Онтон үгүс оройуоннарга хоох, хот өттүтүгэр основном. Ити анал идэлээх туохтар хоохтар, быраастар хоохтарына. Оччоҕуна буллаҕына мин холобура бу чааһынай клиникаҕа бараммын көрдөрөрүм сөп туу эбэтэр Үс эрэ сиргэ көрөллөр холобур Дьокуускайга. Чааһынай клиникаҕа допустар хоох диэбит курдук буолар булла дии. Сөп. Онуттан хайдах эһиэхэ тута холобура информация тиийэр буллаҕа да? Биһиэхэ Центр централизированного учета оружия диэн программа бар, база Россия киэнэ. Онно холобур ааспыт дьон уонна ааспата диэн базабытыгар эппиэт кэлэ турар. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит номнуо кыттыһаллар. 2 тыһыынча сыллаахха условно сууттаммыт погашенный судимостаах киһиэхэ көҥүл бэриллиэн сөп дуо диэбит. Онтон ону статьяттан тутулуктаах. Ону холобуран драата киһиэхэ тиийэн чопчулуур ордук да. Оройуон ахсын инспектордаахпыт. Онно тиийэн киирэн ыйытылаһыан сөп. Онтон бу саа бас билээччитэ күн сириттэн көрүнэр түгэнигэр саа кимиэхэ тиксэрий? Оттон инне өлбүтүн кэнниттэн 6 ый ааһыан наада. Ол кэнниттэн нотариально кимиэхэ хаалларынан ол киһи оҥотторуон сөп, эбэтэр бэйэтэ быһаарар. Или билигин добровольно хаччыга биэрии диэн бар. Оннук кэми биэрэллэр холобур. Оннук көҥүллэнэр диэн. Көҥүллэнэр. Кимиэхэ анаммытынан. Онтон дьэ үгүс эр киһи күһүҥҥү куһу күүтэ сылдьар буолуохтаах. Да биллэн турар буллаҕа дии. Манна бу көрөөччүлэрбитигэр санатан ааһыахха бастан туран булчут киһи ханнык докумуоннары бэйэтин кытта илдьэ сылдьар буолуохтааҕый бултууругар? Бастаан дьиэттэн таһаарыттан кэпсиир буолуохпут дии. Дьиэттэн таһаарар анал анал чехолга хайаан да дьиэхтэ. Массыына буоллун, акка буоллун, атыы дьарыгар да. Уонна саатыгар көҥүлүн уонна булка кус кус булла кус, кыл булла кыл диэбит. Онтон өссө туох буруй оҥорбут киһи хааччахтанарый? Онтон ититин ааспытым курдук икките онтон элбэх туһуттаммыт дьон. Онтон административный миэрэ өттүнэн этэр буоллахха урукку өттүгэр оһох наркотик эбэтэр аргыһан баран тутуллубут киһи. суоппар массыына ыыта ол дьоҥҥо эмиэ болдьохторо бобуллар буолбут. Өрөкөттөр хоох этэ. Аха. Арендаҕа диэн бар дуо сааҕа, аренда диэн бар дуо саҥа сааҕа диэн? Саҥа сокуоҥҥа, бырастыга. Аренда диэн сааҕа хоох. Хоох да, аха, сөп. Ону да бэйэ эрэ саата буолуохтаах. Көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Көҥүл көҥүл биллэр биричиинэнэн срога ааспыт буоллаҕына штраф төлөнөр дуо диэбиттэр. Штраф төлөнөр. Оны ити туохха бу атырдьах ыйын хүбү 5 күнүттэн эмэ туох киирээри турар. Улларыы, Сибиир федеральный хокуоммутугар. Онтугуй биттен холобур саалаах киһи нарезаларга диэн үксэ туох уларыы киирээри турар. Онтуй бүт саалаах киһи холобур саатын туттарар. Эбэтэр срога ааспытын кэнниттэн 5 сыл иһигэр. 5 сыл иһигэр кини саатын туттаран холобур разрешение аннулируйса болар буолла дии. Оны 5 сыл иһигэр 5 сыл стажтаах буоллаҕына нарез ылыан өп диэн уларыы киирэр. Сөбөтө күндү көрөөччүлэрбит эһиги өскөтүн ыйытылаах булахытына тута ыйытын биһиги биремэбит кылгас биэрибит эмиэ аажу түмүктэнэн эрэр. Онто ти Карска биһиги көрөн аастыбытса рейдалары ыытаҕатти дьон ордук туохха сыыһарый? Ото дьон ордук сыыһыта диэн көрүү харайыы уонна кэмигэр уһаттарбаттар. Холобур билигин биһиэхэ туох буола турар? Эми нууччалыы эттэххэ поручение президента бар. Төсүү сегодняшний нөмердээх. Быһыл иһигэр биһи саалаа хаһайттара барыларын бере келихтээхпит. С 1 декабря 30 ноябкалы. Оннук беребекке бара турар, онно холобур бара турар оннук. Сөбө дьон ити харайыы көрүү харайыы түгэр онна суруктарын тута уһаттарбаттар диэтин дии. Нехто уочараттаах эм болон булуду тоҕоннук булары булу эһэн аҕар. Биһиэхэ холобур туох диэн. Сроктары бүтүөннэ бир ыйынына кэлиэхтээхтэр. Аны кинилэр ол бүппүтүн кэннэ кэлэллэр дии. Бүгүн бүттэ баҕас. Биһи отто эрки үксэ быһалаах. Сезон аҕана көрөллөр холобур. Кыһын ааспыт киһи холобур 5 аас тиийэн кэлэр диэбит курдук. Кустуу бараары туран бүт көрбүтэ. Срога ааһан хаалбыт буолар. Оннукка штраф. Штраф. Саата бу дьон административный мер бэйэти быһаарар. Аны бу дьыллар онно административный диэн. Онтон көҥүлүн уһаттарар, ол кэнтэн саатын дөттөрөлөр. Ол тотон холобур эһиги болжоккут бүтэн иһэр буллаҕына эһиги биир иннинэн омно тиийиэхтээххит холобура бу бүтэр чыһылатын кэтэһэн баран ыппакка. Оннук. Бу бүтэн эрэр онуттан очоҕуна бэйэҕит үчүгэй бэйэҕитигэр үчүгэй буолуоҕа. Орто Халымаҕа күһүҥҥү кус хаһааҥҥыттан көҥүлэнэр диэн ыйыппыттар. Инне петтигин ду? Оһох, биһэт туох хайысха буотаҕат. Киһи хайдах сибээстэһин сөбөй эһигини кытта диэбиттэр. Холобура маннык горячая линия иннен бар ду? Биһиэхэ хоох. Телефон. Адреска ханна бар? Биһиэхэ холобур республика үрдүнэн бартынан бар, район ахсын. Инспектордер бит. Оны Дьокуускай куоракка Дзержинская 35 дробь 1 адреска бааллар. Онон манна туох диэн ыйыппыттар бу иккиттэн элбэхтэ административный миэрэҕэ тардылыннахха саалар быраабын тохтуур диэн. Ол ата хайдах диэбиттэр. Ини үчүгдүк баһаран биэрэххэр Холобур сыл иһигэр диэн, хөп? Нууччалыы кодекс об административном правонарушении диэн бар. Хөп, КоАП диэн. Онно 19 глава, 15 глава диэн бар. Оны кэспип буоллаххына, холобур аргиһэн баран общественное месте жибип буоллаххына, аргиһэн тутуран тутулуннаххына, мелкое хулиганство холобур. Оны 19 глава диэн из дела сотрудниктарыгар өлөрспүт буоллаххына, онуттан 6 глава бар туох холобур наркотик. Уонна ахсыс главанан туох бар. Булт буруйун кэспит буоллаххына холобур. Медсправка хас сыл действительный? 5 сыл действительный. Махтал бүгүн кэлэн ылдьытаабыккар, сиэлэ кэпсээбиккэр. Күн доҕоттор манан саҥа күн биэри бэйтин өтүн түмүктүүр, биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал. Бу күҥҥү тэһиэхэ ситиһиилээх буоллун. Этэҥҥэ буолун. Көрсүөххэ диэри астына эмиэ холбоноорун, ону та YouTube каналга биһиги эмиэ барбыт, онно эмиэ эһиги киирэн көрүөххүтүн сөп утаран ВК Саха диэн каналга.